Shalom. A khut ne lam to zizia, shalom kipai dih ni, shalom. Shalom. Khat le khat shalom na kipiang uh, shalom. Khut beng ziahziah ni le, halleluiah. Tuni a pai mimal khat kim Jesu minin na khut ung len ing. I Topa kiang pan pai nopna daihna thupha Topa in tungsak ta hen. Kha le tuni in ah hih laitak a hun pha ngahsak a masa in ah Pasian tungah lungdam ko masa ing. Amen. A nihna ah i siapa tawh a diakin kicontact maw, kiho in ah, hun hong piak manin ah siate le a man bel upate tawh na kiho nu ngei ci-in ah siate le upate tungah lungdam ing, pawlpi mi khempeuh tungah lungdam mahmah ing cih lungdamna pulak nuam ing. Kha le Roma lian 12 a neu 1-na Lai Siangtho simkhop thei ding in ah hong kilah thei a le simkhawm ni maw? Roma lian 12 a neu 1-na. Kha le biakinn ah simkhawm ni le. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tam veipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. I thubulphuh ding, hingtanga kipiakna, hingtanga kipiakna. Kha le hih laitakah i Lai Siangtho en leng a panna bang tawh pan hiam cih leh, Pasian in eite tam veipi tak hong hehpih ahih manin cih tawh na pan a, kei bang hih kammal bekbek zong tha ngah khin. Pasian in ute naute khat vei nih vei bek hong hehpih leh hih tan a tung zo ding kuamah om lo hi. Tam veipi hong hehpih mana hih tan ciang a tung zo bek hi hang. I mawhna hangin ah hong kithuk pahpah in dan hong kipia pahpah leh a nungta zo kuamah om lo ding hi hang. I mawhnate Jesu sisan tawh hong maisak den den a, khat vei nih vei bek hong maisak kei a, tawntungin hong maisak a, hehpihna le itna tampi hong pia Topa hi. Tua Topa khat vei khut beng na pia pahtawi ziahziah ni ngei guai. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Topa in tam veipi hong hehpih ahih manin hih ciang a tung thei hi hang. Hih dinmun ah om thei hi hang. USA i tunna khong zong guai, i pil i siam mana kitung hi peuhmah kei. Doctor Zem Pau Pu in nidangin USA pen suit le necktie tawh kitung hi. Tuhun ciang nau kawmsa kitung hi. Nidangin Mangpau theite bek tung hi. Tuhun ciang Mangpau thei lo mal khat bel thei hi ci. Tua thei pen bang hiam cih leh Malaysia pana appointment cih lot ngah lian. Appointment mal khat thei tawh USA kitung hi ci. Pasian in laptoh citak a hong laptohte hi. Doctor Zem Pau Pu gen kammal thupi ka sak pen pai. Pasian in minam dangte tawh i kikim theih nadinga hong lamto bek hi kei in a lot a hong lawnto hi ci. Step by step a hong lamto hi leh en mi pha zo mahmah lo ding. Tuni a pakhaite bang mete USA in mi bang tak nei ci hong. Sum pen teng bangzah bang hong khit phet diam banah gen thei kan lai. Ban cihte sia thong lo ci dan hi lai ban hi lo maw. Kumpi ban, ban gente a maw. Hong khit phet ding. Lapto citak a hong lamto bek hi lo, lotto a hong lawnto Topa hi. Amen. Tua Topa hehpihnate tu-in ah mangngilh lo ding hi hang ute naute. Mun dang khat ka paina ah mi khat pen thungen paipai in ah thunget nasep teng a na ding a ten piak pulak den. Nasep a ngah tak khit tak ciang a thunget pai nawn vet lo ci. Tua leh lawmten nang thunget nang pai nawn kei si ci a ci. Ken ka nget ngah ta hi leng ka nget ding om nawn lo ci. Ka nget ngah ta, ka nget ding om nawn lo ci. Pai nawn lo hi ziau ka nget maw. Lungdam ko bekbek a zong i paipai den ding hi lai hi. Halleluiah. Amen. Nungzuite Luka lian 24 a neu 53-na ah nisimin lungdam ko dingin biakinn ah pai uh hi ci hi a kei. I kisap bek ciang Topa kiang pai ding hi lo hang a, deih le sak i nget ciang i deih ciang bek hi lo. I lungdam ciang zong i lungdamna i koh nadinga Topa kiang a zuan ding te hi hang. Amen. Tua ahih manin Topa in tam veipi hong hehpih ahih manin mawk om dingte hi lo hi hang. Amen. Halleluiah. Hei, halleluiah. Amen. Pasian hehpihna phawk a om cip dinga tu hi ciat ding. Kawlte pau le zengkhan nuamtaka inn a om hi ciat dingte hi lo hi hang. Topa lungdam ung ci a, Phat ding, phat a kul leh phat ding, sep a kul leh sem ding a kipia dingte hi hang. Hih Lai Siangtho simna ken ka thangah mahmah le ka nuntakpih mahmah hi na. Tua ahih manin cin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Lungdam ing ei Topa ci-a khatvei thungetna pai, ahih kei leh khatvei lungdam kohna na bawl ziau tawh man ziau ding hi lo hi. Lungdam i kohkoh bek hi lo in ah, ama lungkim nading le ama nasep nadingin ei mahmah Topa tungah a hingtanga kipia ngiat ding ci. Amen. Amen. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak hi. Hih laitakah praise and worship i sak sung pen biakna man tua hi ziau lo. Biakinn sungah i kikhop pen biakna man bek hi loin, inn pan hih biakinn pan i pusuah ciang i nuntakna pen biakna kipan hi ci mawk lai. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian lungkim nading le ama nasep nadingin tuni-in a kipia dingin sawltak Paul in ei teng zawn hi. Tuni-in a kammal tawh ei teng hopih hi. Pasian in aw nem tawh a tuam bil na bil pan hopih kei le zong a kammal tawh tuni-in a nasempa tung panin hopih hi. Topa, hih zahtakah kei nong hehpihna lungdam mahmah ing. Hih zahtakah nong hehpih manin nang na lungkim nading, na nasep theih nading hih ah om ing Topa, kei hong zang in. I man nading om lo ka hi zong, Sia Pum Khua Thang la sungah maw, i man nading om lo ka hi zongin, hoih hi na cihna peuh a hong zang in. Halleluiah. Topa nang a dingin mun khat teitei ah mah pang dingin hong zang in ci a, i nuntakna a kipia dingah hong deih Topa ahi hi. Tunin ka sep theih om kei ci ken, na sep theih nading tampi na om hi. I mapan theihna tampi om hi. Leitungah khang nih khang thum kinungta lo ding a, khang khat bekbek na nuntak sungin Pasian a dingah bang sem cih pen thupi hi. Amen. Kum bangzah nungta cih zong thupi mah, thupi lo hi kei, thupi mah hi. Ahi zongin tua sang a nuntak sungin bang sem hiam cih nasep pen thupi hi. Leitunga nasepna zahzah pen vantung i tun ciangah thaman kham lukhu a ngah dingte hi. Tua ahih manin leitunga nasepna zahzah vantungah kiciamteh ding hi a, tuate in eite hong ngak ding ahi hi. Leitunga sum le pai i zat zahzah a bei, Pasian a dingah i piak zahzah pen a kikhol hi. Leitunga nasepna bawlna nekna dawn khempeuh a bei pah ding a mangthang hi a, Pasian a ding nasep khak khempeuh pen a kikhol, vantung i tun ciangah hong ngak ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ute naute Topa a ding kipia ni. I piakna nam tuam tampi om in te, tuate sung pan themcik khat en ni. Khatna, i pumpi, pumpi nate mahmah Topa a ding pia ni. Roma lian 6 a neu 13, 14na ah, na pumpi uh le na pumpi nate uh mawhna bawl nadingin na zang nawn kei un, na ap kei unla, Pasian in na hoih sep nadingin hong zat nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na ap zaw un. Na khut na khehte, na muk na kamte, na bil na mitte mawhna bawlna in zong kizang thei a, na hoih sep nadingin zong kizang thei hi. Nam nih in kizang thei hi. Tuate sung panin ah a hoih a Topa in hong zat nadingin ah Topa tungah a ki-apte Topa in a hoih in zang hi mawk hi. Amen. I kam mahmah zong mi gensiatna zong kizang thei, Pasian phatna zong kizang thei. Tua pen en koi-ah zang zaw ding maw? I zatna lamlamah a kizang hi mawk hi. Amen. Pasian phatna na nei, lungdam kohna zong kizang thei hi. Mite phattuamna zong kizang thei hi. Na khut pen zatep tawina zong kizang thei hi. Khaini lakna, punpawng lakna khawngah kizang thei hi. Mawhna bawlna zong na khut kizang thei hi. Tua in zang nawn kei un a ci. Bang a zang ding? Pasian nasepna, mite huhna khut. Amen. Amen. Mite thapiakna khut hi ta hen. Mite huhna khut hi ta hen. Pasian phatna khut hi ta hen. Amen. Zukham khawng ciangah khut mandan mahmah pawlkhat maw? Biakinn tung le lah khut nei lo bang ke. Khut beng ding ci ta le khut nei lo bang ke. Biakinn sungah khut beng ding ci leh khut nei lo bang ke beng mahmah lo. Ahi na, min khut lam ta leh lam ngam mahmah lo, a khut ton cip ke lam sunsun leh hi ciang. 2019 kumin Topa in hong hilh khat om ahi ve. Ka khut pen hih laitakah hi dang. Saku. Bawng saku ka khut leh, ka khut ka khawn a leh ka khut sawng kha in a liam. Hih teng liam in a dam thei mahmah lo e. Sikhan pai pen ni a dam thei mahmah kei ci, sikhan ka pai leh siavuan nun, doctor te na zatui hong luhsak in hong tunsak in a bang ci hiam cih leh, ni thum sung na khut kawtsak ken ci. Khut kawtsak lo. Kawlzam a khua lum lua. Ni khat a khat vei bek lo, nih vei zing le nitak kisil kei leh kithuak zo lo. Doctor nu, kei kisil leng ken na khut bang ci ding ko. Na khut na kisil kei a tungah lam tong in ci. Tua ahih ciangin kisilna khan tuibuk pai tak ciangin kisil ciang peuhmah khut pen lam ni lo kul ahi. Tua pen bang phawk ka hiam cih leh, aw, biakinn sung khawngah Pasian phatna i khut khawng i lap kei a leh tuibuk khawngah khut lap nuam vet lo. Halleluiah. Palik galkap mai khawngah khut hong kilapsak khak ding lauhuai hi maw? Pasian mai-ah i khut i lap ding thupi hi. Amen. Tua ahih ciangin i khutte peuhmah kei bang ka hih zawh zahzah a Pasian phat, min phat teh mawk guai. I khut khawng i lap tangtang pen Topa kei bangmah hi keng ei. Topa nangmah lian kei cihna hi mawk ahi. Bangmah hi keng ciah Pasian mai kisurrender na hi. Palik galkap mi gilote mai khawngah khut lap a kisurrender ding kul lo. Amen. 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 Topa mai-ah khut lam ni. Halleluiah. Tua ahih manin i pumpite a hoih lamah zang ding. Pasian nasepna zang ding. Amen. Amen. Lian hi neu hi ci om lo. Pasian hong piak i siamnate zong Topa ading zang ding guai. Roma lian 12 a neu 6 pan 8na sungah Topan siamna tuamtuam hong pia hi. Tuate khat le khat i siamna kibang lo hi. Lasa siam om ei, music tum siam om ei, thugen siam, hanthot siam, makai siam om. Piakkhiat ding lamah Topa piak a siamna piak zong om maw? Zindona cih zong a siam deuh om ei. Tua bangah Topa hong piakte Topa ading zang ni. Khang khat i nuntak sung Topa hong piaknate zang ni. Halleluiah. Amen. I siamna pawlkhat pen khat le khat kibang lo. Siam luat a nei lo zong kei bang siam luat nei khol lo kisa khat pen. Siam luat nei ta kei liang tlung kei ken. Na hih theih bangbang Topa ading sem in. Amen. I nasep pawlkhatte pen kilawk, mi lakah lawk khol lo. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah lai-a siam luat nei khol lo ka hih ciangin pawi khat peuhpeuh kibawl leh sangah lasa siamte lasa ding kiseh. Music tum siamte music tum ding. Amau mipi mai-ah ding kha maw? Makaite pawl bel thu zaksak khawng a amau ding ahi ve. Ko siam luat a nei khol lote pawl pen bang ki-en in ci leh i thatang ngen. Nasep a kihawmte bang bang kihawm ciang ko pawlpawl. Pawi kibawl ciangin an te ka kihuan ahih ciangin Falam ah ei Khamtung ah maw, sangah pen singtum, singluang golpipi a tum tum a kikoih in. Pawi kibawl ciangin sing ek khoih om ahi ve. Sing ek ding a makai Mister Langzakap hi ve. Sing ek makai. Sing ekte khawng lah mipi mai-ah kiding kha khol lo. Kilang lo. Sing ekte khawng man kizaih khol lo e, huan man zaih lo khol lo. Kidawk lo. Fan zong, fan zong in ah stage kilam, stage kilam ciangin Khamtung khawngah a khuam ding haksa in ah Pipa Bung maw, mawtaw sathau bungte maw, Pipa Bung kikawm. Tua pen fan zong ciangin nasep tavuan kihawm leuleu. Pipa Bung kawm ding Mister Langzakap leader. Tua ko hun lai pen leng cih lam lo, mawtaw tawh nawn cih lam lo, Falam khuataw a mawtaw neite inn pan a sang dong a to puak Pipa Bung nawn. Thatang. Tua tawh Pipa Bung ciang in ah tua teh stage lam. I lam khit ciangin, i zawh ciangin pawi mite ei kah khak nading thu om nawn lo. Lasa siamte pawl, music tum siamte pawl maw, a tuamtuam variety show lak maw, tua a tuamtuam a siamna neite pawl lut, ei pawl siam ngam lo. Gospel pai ding, sang pan a fan zong ding gospel pai ding ci tavuan kihawm. La siam deuhte pawl le thugen siamte pawl pen khuapi tata kisawl. Siam luat a nei khol lote pawlkhat a, pawlpi neu ta le phamawh lo. Lam haksa deuhdeuh khong a thatang hat pawl kisuang maw. Ka lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, Pa Kap aw, siamna a nei lawmte pen guai, amau pen Kawlpau maw, siapan den ciang het hi. Kawlpau ah pen siamna nei deuh lote pawl pen letzui siam hi. Ei siamna a nei lote pawl pen letzui ciangte hiam. Siamna neite pawl pen selected maw, amau pen a teel tuam maw. Tua lo pen siamna a nei lote pawl bel a teel tuam lak pan a ciangte hiam ci maw. Teel ciang sawm le maw. Letzui ciang, teel ciang maw. Lian ei. A hiang ken bang ci. Hi lo, citak tak ang kisawl bangbang sem peuh le, ni khat ni teh Topa'n lamto ding hi. Lungkia loin singek hong kipia le la sem. Kuang sawp ding ci maw. Bel pipipi 200 bang an nekna kuang sawp ta hong kipahpah maw. Hong kimuang ei citak ta thum hong nei zawh cianga, papi zawh cianga, sangkai cianga min pen khangno deuh pen pen phalbi khuavot lai-a tua bel pipi sawpte pawl zo pha lo a cia. Hong kimuang ei ciang kiseh pahpah. Hong kisawl bangbang sem. Ka sang uh ah pen vokkhoi department khong pen hong sak zanzan ei. Ka muhdah mahmah khat hi tua pen. Ei khamtung pan a paite pawl pen vokkhoi department khong ang koih mawk in. I vok an piak ding kibuai peuhmah ei. Nipi ni lawmte kithawi zilzial, ei vok an tawh kibuai. Tuk lam bang nang sia maw. Zan sung hi lo lai kitawtah thei lai maw. Tung lungkia loin hong kisawl bangbang buai. Sem peuh leng a hun cin ciang kei bang Pasian nasep zawh kum 10 khit khawng ciang Topa'n khuapi ah pulpit lianpipi, mihon tampipi maimah ah mun zaval bangah hong dinsak Topa. Tua Topa hun le na pia pa kong siang siang. Halleluiah. Hun le na pia Topa ading neu cih om kei. Topa nasepna neu cih om lo hi. Hih laitakah biakinn sung na puah bek zong neu lo hi. Tuibuk sung na puah bek zong neu tuan lo hi. Pasian adinga siamna neiten siamna zang ni. Thatang zuang neiten thatang lam zuangten thatang tawh sem ni. I sep theih bangbang Topa ading kipia ni. Music tum theite gospel pai ciang khat veivei amau zi kai thei e. Mi nga lakah khat ta khong bek guitar tum thei in maw. A sawt pian ciang amau om kei le pen a lem lo ni tam mai ciang amau zong ka gilna peuh a ci le lam mu thei lai khong lo mai ciang gilna pen maw. Huaihuai pen mang meksak ning ci lai lo maw. Topa adingin ah zi kai kei ni. Kisa thei kei ni. Topa adingin hih theihna bangbang na pang ni. Sum ngah man bek a nasem dingte hi lo a kipumpiak. Kei bang hih hingtang a kipiakna cih pen kei thangah zawk bang pen kammal pen a kipumpiak nuntakna hi. Amen. Thangah sum le pai thaman ngah sese a sep hi lo. Tua hi ta kei lei sep piak ding Topa tavuan piak hi. Halleluiah. Pawlpi upa, numei makai, khangno makai, worship, music team te pawl khong pen uh ahi. A kipumpiak volunteer taktak hi ei nasep pawlpi a Pasian ading a maw. Tua mah banga thaman ngah lo ahih manin Pasian in thaman pia hi ei guai. Pawlpi upa citak taka a semte maw, en leucin a tate uh khuasuak mahmah hi. Topa'n lamto hi. Ka khua uah Tuimang ah nih bang teci ka panpan ka pute Tuiphum ah Pu Lam Khan Pu. Pawlpi upa sem, a pai in, gim mahmah, inn ma lo ma del den, ei lam a lo kuan den ahih ciang a maw. Amah bek nasem a tate neu lai a zi dam lo lai. A iang semsem na tawm ma ciang a haksa mahmah ta le sem teitei in, citak taka sem ahih manin a tawpna teh USA a tung masa pawl a, Tuimang khua mawtaw a nei masa pen, tai inn than nih RC tai Tuimang khua nei hi in, a upi upa uh maw. UPC te pa kamkam ngai ci zin dodo. Gospel UPC a pian tung ngam banga pen mi 20 nih 30 thum gospel pai. Tua teng zin dodo. Nipi ni khat ni ciah dinga thu ngen leh khat in khat veivei thusuak om thei in, tam lai ding ci ei ci mawk a ciang. Inntekte thusuak hi lo in zinte thusuak hi. Kal khat bang tam beh lai in mi 20 30 maw. Pawlkhat in hi a pawlpi upa sep zawn daw in ka kici ta le zawn daw lo in tun USA a tate tute tung mang amau nupa zong USA a mei tun. Halleluiah. Pawlpi upa, music, worship, khangno makai, numei makai lam khawng a Thaman kila pe lo a, nasemte huai cih taka semte Topan thupha pia hi. Amen. Topa ading a i kizat theihna hi. I mapan theihna, i sep theihna hi. Thasial kei ni. Amen. Nihna, i hun mahmah Topa ading pe ni. Amen. Efesa lian 5 neu 16, 17na, tulai hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin na zang un. Note hai om mawk kei unla, Topan bang sem dingin hong deih a hiam ci-in kan un ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. I hun neih khempeuh pen mawk malsak lo ding. Topan bang sem ding a hong deih, Topa ading i hunte pe ni. Tuni zong i hun i piak mana biakinn a tung hi ve. I hun pe kei leng hiah Nu Cin bang a nasep nop lai tam tuak bel hi ven maw. Topa ading a hun a piak mana hong tung zo hi ve. Pe kei leng tung lo ding hi mawk hi. Aina. Halleluiah. Man man a kipai hi lo in ah, Topa ading a hun i piakna i piak in zong. Tua ahih manin mipi nisim peuhmah i hun i piak zawh nang Topa ading hanciam hi a ni. Amen. Kal khat ah ni sagih, ni guk sung Topan ei ading a hun hong pia. Ni khat in nai 24 hong pia. Ama ading a hun bangtan zang i hiam cih pen ngaihsut huai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na hun Topa ading pia in. Sanggam Laipuite pau le Zangkong a pai in mi vak tam lo mahmah, Zangkong pen amah i khong pen mawtaw dite tua ciah kimu lo zaw in maw. A lomlom a kivak maimai ei ciang a maw, tam dum a. Laituite Zangkong pai in ah, nuai vai om lo in la kuamah vak lo ding ci leng, Zangkong a vai tam taktak in te metaw. Zangkong a vai tam taktak in te ci dan a. Vai tampite nusia in Topa ading i piakna Topa lungdam hi. Halleluiah. I hun mahmah Topa ading pe ni guai. Man het lo, Daniel, ulian khat hi napi in, ni khat in thum vei maiman in thu ngen man veve hi. David kumpi hi napi in, buai mahmah ding hi napi in, buai mahmah in tuni thu ngen man kei ning ci lo hi. Pasian phat man kei ning ci lo, ni khat in sagih vei phat hi David in. Ute naute, en bangzah vei Topa ading hun pia. I hun omte mawk beisak lo ding, thungetna, Lai Siangtho simna, Pasian kammal ngaihna, Pasian biakpiakna zang ding hi hang. Halleluiah. Late na pasawm giat na ni tang 10na ah, mundang a ni 1000 om sangin ka Pasian inn huang sungah ni khat om manpha zaw hi ci mawk hi. Ni khat, ni 1000 mundang a na na sep sangin Topa ading a ni khat hun na piak pen, mite muhna na nai tha na sum ngah zah tampi kikhai mah taleh Pasian in manpha sa zaw hi. Guai, Pasian phawk lo a sum bekbek i zonzon a le zong Pasian in i neih sang zekpih kei le maw. Ka khuapihte khat un ne sibila pen guai, stop sign zong tam man tak ei ci. Topa in zekpih kei le stop sign khat bekbek a zong za thum thum kiliau ci. Liau lo na ding pi khop a kiliau liau thei hi ci. Topa in i hun i piak nak leh a val kana a mawk na ding om lo a, Topa in mah i neih sunsun manpha tak a hong zeksak ding hi. Halleluiah. Ni 1000 na van gik nang na puakpuak sang, ni khat Topa khe kong a lecin na tawldam sa ding hi. Ruth in zingsang nisuah pan nitum dong an sang kaikhawm a thalawh pen buh seng khat bek ngah a, ama thatang suang nawn loin an neipa Boaz khe kongah zan khat a lut ciang, a thawh ciang a puak zawh zah dawh in, ama sep kul sese lo a kisemsa an pen dawh ziau tawh lawh guk ciahpih mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupha neipa tawh hun pia photphot lecin, nang a dingah na singvai nitak vai a hawmsak thei, laptoh ding, tawisan ding, ahi zong niamkhiat ding ahi zong, mi khat a hausak a zawngsak thei, a nasak thei, a damsak thei, mi khat a nungtasak thei, a that thei, Pasian tawh na hun pia photphot zaw lecin manpha zaw ding hi. Amen. Halleluiah. I hunte Topa adingin tuni na zang ding Topa in thupha hong pia ta hen. A tawpna, a thumna le a tawpna ah i neihsate Topa ading pia ni. Abraham Pasian in tapa kong pia ding hi ci-in ah tapa piak dingah kamciam pia pak lo, a teek zawh a huai zawh nung a pia. A ithuai mahmah laitakin Pasian in bang ci, na neihsun na tapa tawh biakpiakna hong pia in ci-in kam. Abraham pen cimangsak nuam, Inn mongsak nuam, khanglui pau le maw inn mong. Ci mang inn mong ding a deih tawh kibang ahi. Na tapa tawh biakpiakna tang lai-a, biakpiakna pen go ding hi mawk a ve biakna tang. A hiang Pasian in Abraham a lungsim a en na hi zaw hi. Abraham in a tapa neihsun iksik lo a, a tapa tawh biakpiakna hong piak tak ciang, that dinga biakna tau tungah kithawi laitak Pasian in Abraham aw na tapa bangmah ci ken. Khuadak in na mai-ah tuu biakpiak nading kong pia hi ci. A tapa thatsak lo. Thatsak lo bek hi lo bang ci. Abraham aw tapa khat na neihsun kong nget pen haza lo, iksik het lo in hong pia na hih manin nang thupha kong pia taktak ding hi ci. Pasian amah le amah thupha piak hong kiciam ta hi. Halleluiah. Na suan na khakte vanah aksi zah le tuipi gei-ah seh lian zah ka phasak ding hi. Nang sung pan kumpite ka piangsak ding hi. Pasian in a nget pen Abraham in iksik lo in pia kik ahih manin Pasian a lungdam mahmah a, Pasian lawm cihna ngah bek hi lo in thupha piak ding amah le amah kamciam in ah lamdang takin Pasian in thupha pia hi. Ute naute, Topa hong piak thuphate Topa in hong nget kik ciang iksik kei ni. I sawma khat khawng guai, Pasian in thupha hong piak nop man hong kal hi zaw hi ei guai. Amen. Na bil a cin ciangin ah piak pan ding ci tuan lo. Lai Siangtho sungah na bil a cin khit ciang sawma khat a cian lai leh pia un ci lo. Na ngah zahzah pana sawma khat hong pia un, paipih un. Vantung kongkhakte hong in thupha kong piak le kong piak lo hong sim dih un a ci Topa hi. Amen. Halleluiah. Topa in hong kamciam ngam hi, thupha kong piak le kong piak lo hong sim un hong ci hi. Tuni nute naute, Topa in sawma kua ei a ding zangsak a, a vek a Pasian hong piak thupha hi. Tuate sung pan kua ei zat kua hong pia, seh khat pen Topa a ding na man hong nei hi. Iksik het lo a lungdam tak a i piak ding hi. Amen. Sawma khat pen masa penpen Abraham hi. A kingen a kikal zong hi kei, galdona pan hong ciah ciang a, galzo hong ciah ciang a lungdam lua mahmah ahih manin Melkhizedek siampipa tungah sawma khat tawh biakna na pia hi. Ute naute, lungdamna tawh i piak ding hi. Halleluiah. Sawma khat bek hi lo guai, cit pia, Thuhilhkikna lian 16 a neu 10na ah Pasian in note thupha hong piakna tawh kizui in, na san uh thupha tawh kizui in, Pasian a dingin biakpiakna na pia ding uh hi. Khut kuakin Topa mai-ah na kilak kei ding uh hi ci hi a hi. Halleluiah. Tua ahih manin cit piakna tuamtuamte Topa hong kalh pen a diakin sawma khat anpal, anpal piak ding gam hoih ah, Kanaan gam ciamsa gam na tun tak uh ciang, khaici na tuh ding uh a, tua pana piangte Topa biakinn ah na paipih ding uh a, Topa aw, nong kamciam gamah ka tung uh a, khaici ka tuh uh a, hih bangin ah ka gah ka ngah uh hi ci-in, gah masa penpen Topa biakinn ah biakna in na paipih ding uh hi. Lungdam kohna tawh i piak ding uh hi zel ei ve, tuate zong anpal i cih pen. Na nasepna pana na ngah masaksak pen anpal hi. Na naitha khan ciangin ah tua khang masa penpen zong a na anpal mah hi pah hi. Ei nek khuan om lo a Topa a ding i piak ding Topa in deih hi. Halleluiah. Amen. Tua bek hi lo, kum khat sungah kha 12 om a, January kha sungah na ngahte pen anpal hi guai. Kei bang 2012 a kipan January kha ka kha sung khempeuh a vek a anpal a ka piak. Topa in hong kisiksak lo hi. Tua tentan ka piak kawikawi na, crusade bawlna, gupkhiatna tentan khit ciang tapi lo nuntakna piakkhiatna bang ken, tua piakkhiatna bang tentan ka piak ngiatngiat hi maw. Sim citak a kei zong ka sim hi Lai Siangtho tungtawnin. Lai Siangtho in ah Paunak a lian 3 a neu 9 le 10na, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hi leh lenggah zu a bel dim letin na nei ding hi ci. Hih kamciamte i ngah nuam mahmah napi hangin ei lampang pana i sep ding pen in sem kha lo zel. Ahi na, gupkhiatna pen hehpihna tawh hong kipia a, thupha pen ei lampang pan zong bangci dia, man piak kul ta hi. Amen. Ama lampi dot ciang a kingah hi. Thupha mawk ngah cih bang om lo. Pakhaite khawng a thusim dong leu cin thupha mawk ngah hi lo ding maw? A lampi khat om tua. Zawi uh hi. Sabengten sa pen uh, sa pan tak uh ciang a ut utna uh a sa beng lo a, sa omna mun, sa zawi a pan uh ciang a sa kap kha bek uh hi. Thupha i cih pen a zawi uh hi, a lampi om hi. Pasian in Ezekiel a lian 48 neu 30na sungah ka mi Israel-te inn sungah keima thupha tung theih nadingin an lum na em sim un, na em masak penpen uh siampipa kiangah na paipih ding uh hi. Innkuan sungah Pasian thupha ngong nadingin an pal, an lum em masak penpen siampipa kiangah puak ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Biakpiakna i cih pen ute naute itna pan a luang hi ahi. Itna pan a luang hi. A sanna pen pi tawh kipeh a, a kihna tawi tawh kipeh a, a gamlatna tai tawh kipeh hi. Itna bang tawh kipeh? Piakkhiatna tawh kipeh hi. Pasian ading pia i cihte pen a haute pia hi zenzen lo a, nidang a in a haute piak ding kan suak. I hauh lohte pia ding hi zaw hi. Amen. Na hauh lohte pia phot ding. Nidang a suangtote in paunak nei in a, na hauh lohte si phot in ci kong maw? Tua si leng bang ci hauh thei nai. A cihnopna pen suang khawng to a dum, dum khawng a pai a si ngam phot ding ci nai. I hauh lohte pia photphot ding hi mawk hi. Amen. Tua ahih manin Topa thupha i tun nadingin a Topa adingin a pia ding hang a, na itna Pasian it ing i cihna pen Topa muh theih tawh lak ding. Johan laikhak masa lian 3 a neu 18na ah, ka it sanggamte aw, note kampi bek tawh ki-it kei unla, na gamtatna uh tawh itna lakkhia un. Gamtatna tawh kilangsak un. Amen. Amen. It mahmah khat in hong pai takte nuai khang iten ka pheisa eu thei leng eu nuam takin kong piak ding lam lo a kici ngiat ahi. An kam khat bek a nek lo a lungkim lo. I khanglui nupi papite pen tua bang a, a it mahmahte ama kiang tung mawk ahih ciangin, ho ahih ciangin, na neng khat teitei pia le lungdam. Sawltak Paul in Sawltak lian 20na sungah bang ci, ngahna sangin piakkhiatna lungdamna lian zaw hi. I ngah sangin ah piakhia leng ei lungkim zaw hi keu guai. I lunggulh mahmah khat i piakkhiatte i lungkim pah hi keu. Ka tan sawm lai Tedim ah sangkah ka a, 1985 kum in Tedim ah sangkah in, ciampi dim lam tham in hong ciam nuinui e. No tan sawm tangvalte tangvalsak nei lo pipi a khualam ciah leu cin, muk sanza tanakha khawng lei in, zungbuh khawng lei in, nungakte pia in, nungakte nong san ciang amau sang lo lungdam a nui hem ham ci la. I ma nungakte i ngaih khat pen muk sanza khawng khat sangkah tung hi na zang sin aw ci a i piak san ciang a lungdam dan hi mahmah lo. Amau tua zah lungdam diam le lo. Piakkhiatna cih pen itna lahna hi. Ute naute, lungdam kohna hi, lungdam kohna hi piakkhiatna cih pen. Nisim i nuntakna sungah i lungdam koh ding tawm lopi tampi om hi sim le. Lungdam kohna i neih den ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah miphak 10 kidamsak a khat va pai a Jesu kiang tungah, Topa aw, nong sawl bangin ka va pai uh leh ka phakna khempeuh dam hi ci. Topa Jesu in gen tham kei, gen kul kei ci lo a, 10 kidamsak hi lo hiam, a dang tua teng koi hiam hiam? Topa damsak, Topa khephung mah i tutpih kik ding Topa in thupha hong pia hen. Late nambat 116, tang 12 le 13na ah, Topa hong piak thupha tampite ken bangci thuh ding ka hiam ci. A nuai-ah 13na, tuipih biakna ka paipih ding hi. Lungdam i kohna in bang hi ding, biakpiakna paipih ding ci mawk hi. Halleluiah. Solomon kumpi a suah ciang a lungdam lam ah mah ahih manin, Khangtangthu nihna lian 1 a neu 6na ah, nidangin biakna tau ah tuu pen khat bek a kikoih a, tuu khat tawh biakpiakna kipiak laitak pen Solomon a lungdam lam ah mah ahih manin biakna tau ah tuu 1000 tawh biakpiakna pia. Pasian a lungdam lam ah mah ahih manin tua zanin Solomon mang sungah Pasian kilang a, Solomon aw, kong piak ding nak nei. A mawk ngiat hi zenzen lo. Solomon in tuu 1000 tak tawh biak lungdam koh biakpiakna piak ciang Pasian lungdam lam ah mah a mang sungah kilang pah hi mawk hi. A ngeina zah sangah tam zaw Topa a ding a piakte Pasian in hih zahpi ken hong ngen ken ci zenzen lo hi. Val ci lo in ah lungdam sem hi mawk hi maw Pasian. Halleluiah. Kong nget ding, kong piak ding nang ngen in, en bel ngen, aman Pasian in hun zaw. Pilna ngen, nong nget pilna kong pia ding a, nong nget loh hauhna, minthanna, khansaunate zong kong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in mi khat thupha mawk piak lo a, thupha in piak nading ei lampang pana khat i sam khat nam te ni. Ei lampang pan zong i sam hi maw. Amen. Amen. Tua ahih manin lungdam ko biakpiakna hi. Isaac Watts in la na phuakin leitung khempeuh pia thei hi leh, tua Tedim labupi sungah maw, leitung khempeuh pia thei hi leng, tam lua ka ci ngei kei ding hi. A hong itna ken ngaihsun leng, ka pum ka kha ka pia nuam hi. Leitung khempeuh na pia thei zongin tam lua ka ci ngei kei ding ci lai ka tak pa. Halleluiah. Bang hang Pasian hong itna le hong hehpihna thuphate ngaihsut leh i lungdamna tam lua hi. Piakkhiatna i cih pen vantungah sumkholna zong hi ei guai. Mate a lian 6 a neu 19, 20-na, nget in nek a kekzel theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih loh, mutate a guk theih lohna vantungah khol un. Vantungah sum bangci khol ding? Pasian a dingah na piakkhiat zahzah pen vantungah kikhol hi ci. Halleluiah. Dena i gensa, leitungah na zat khempeuh a bei, Pasian a dingah piak khempeuh a kikhol, vantungah i manawh ding hi. A met leitungah mesak in vantung i tun ciang kham lukhu ah hong khusak ding Topa hi. Tua Topa khut beng na piak pa tua ziahziah ding hi. Halleluiah. Ute naute, Topa a ding piak tham lua hi ei guai. Piakkhiatna i cih pen maw guai, khaici tuhna hi cih Paul in na gen. Korin nihna lian 6 a neu 9-na sungah, khaici tam a vawhten tampi mah at ding a, tawm a vawhten tawm bek at ding hi. Ute naute, khaici tuh lo a, lo khokho, huan bawlbawl, tui buakbuak, ek lei piapia, khaici na tuh kei leh na at ding, na at ding, na lak ding om tuan lo ding hi. Khaici na vawh ciangah hong po pan ding a, ki-at thei pan ding hi. Mi khaici tuhna mi lo khawngah na laksak a leh nang pen guta. Tua ahih manin tunin na tate thupha ngah ding na deih a leh khaici na neih kul mawk hi. Amen. Amen. Tua thupha ngah i cihte pen a mawk mah lo. Khaici tampi a neite hi. Ka kisepna hi kei, kei bang khaici tuh citakin tuh in. 2010 tengah ka gen Topa nong lawng. Kha Siangtho sathau nilhna Topa nong pia, kha mangthang bei mahmah. Piakkhiatna kisin, citaka kisin. Pasian mizat ding ut lua ka hih manin Pasian mizat deuh ka theih am ciangah ka kimuh nak leh kei le ka tate Topa nong zat nadingin lai-it neu khat bawlin ka min a thungetna na phawksak o. Pia. Sia Reverend Doctor Tin Khang Khualte, Sia Kam Haute, Sia Mung Tawngte, Sia Do Kukte, Sia Pau Lian Mungte. Khaici tuh citakin tuh hi. Tua hangah hi pah thei zong hi pah lo thei. Ka lunggulh mahmahna kilangsak maw khaici tuhna tawh. Topan mun zaval ah crusade camp hong bawlsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ka tate Pasian nasem ahih nadingin, Pasian nasem, Pasian mizatte tung mah, ka tate tawh Pasian nasem khawm nuam ung ci-in khaici ka tuh zong tawm lo hi. Hun hong pai toto ka tapa upa pen tua PhD kahpa bangin pen bangci hiam cih leh, a tan 9 tan 10 lai-ah ei pen pastor-te tate hi maw cih thukham tam lua hi ciangah, pastor-te ta cih mahmah ka zahtak penpen hi. A hiang Lai Siangtho sangkah hong tun tak ciangah teci pang in, pastor tate tate ka hih mahmah ka angtan penpen hi. Pastor ta hi kei leh kei hi ciang tung kei hi cih teci pang kei. Khaici tuhtu Topan lampi hong honsak. Ka tate PhD a tun nang nangawn ken khaici ka tuhna tawm lo hi. Music tum thei lo, guitar nangawn tum thei lo, kai ve kei kipan ka lo a maw. Guitar tum thei lo, ka maizumna tam peuhmah. Khawk panin ko sia li pai, guitar tum siate nomau kum khat tung a ciang hahpiak mahmah lai ciang ka lawmte kipia tantan ka muh ciang e, hih peuhmah kei le kei kiang tung ngel ding ahi te cin ciang labu khat la tingteng koi kikhang tung mengmeng maw la pan ni la sa ni e. Ken la gen ni ngei ci saisai ni e. Kei kiang tun ding hua ki ha kipiak pen kei kiang tun ding a lau lua hi. David Sum, Zangkong a David Sum music sang nei maw? La sung pai e. Hei. Music pu ka kiang tung ni maw, hi lo maw? Keu lungtakham lam a pai in la inn sungah sum a tam lo khat khai cing tung in la inn khat lo lai. Sia music pu hi ce. Ka tate music a siam nading mahmah thupha in piaksak o. Tate tangah kei kidawh thu kingetsak. Tua ka tapa music sang kah pa bang pen guitar tan 10 ciang uk citak a uk tan 10 on lo a guitar sim lo. Tan 10 on ciang guitar simsak. Boi nga ciang kumpi na sem ding ci le ut vet lo. Kei guitar music sang kah music tawh kivak ding ci ngiat. Tua ciangah amah music sang kah. Tua ciangah Philippines ah ka kah ding ci leuleu. Kum 2 a sin khit teh tua na sin ding uh om om lai maw? Hei bang mah thei lo den maw? Philippines ah ka kah ding ci lailai, tua hei sum tam bei sin ta maw ci. A man sawm ahih ciangah piang toto. Philippines pan USA a kah nuam leuleu. Visa a seu le ngah, sang a seu le ngah. Tuni a Fort Worth ah music master kah. Tun pen Pasian hehpihna tawh sang kah kawm, sia sem kawm, guitar hit leuleu a sang mah. Sia ten, amah pen master hi in, bachelor level te bawl pen guitar hitsak leuleu no. Sia meeting ciang kei zong ka pa zel, sang naupang ka hi zel ci he ba. Inn tuamtuam ah keyboard khawng hilh kawikawi ahih ciangah buai ci tak ang. Khat veivei sun tawh zan tawh tung tung ciangah i heh suak zel. Ging ding ahih ciangah i mu thei lo ci. Khaici nangawn guitar uk a uk nading lua. Khaici nangawn i tu liang hi len maw ci le a ni ta. Ute naute Topa'n piangsak hi mawk hi guai. Halleluiah. Ute naute, na tu na ta na suan na khak a dingin ah tuni nang khaici bang nei na hiam? I neih kul hi. Sum le pai sehseh a ci tuan lo hi ka hi maw khaici kul ci pen. Thaman man i piak ding. I kipiak miakna pen Topa'n thupha hong hisak hi. Rahab i khukhuk nadingin gen ni. Rahab pen numei kinat lo khat hi. Himah taleh ama kinat lohnate en loin Pasian mi thukan Joshua i thukan mi nihte a innkhum zangah selin a na hotkhiat manin Pasian in a nu a pa a sanggam a u a nau ding khempeuh sihna ding panin a suahtakna pia hi. Halleluiah. Tua bek hi lo Pasian in pasal hoih mahmah pia in Salmon. Tua sushi te zat Salmon i bel hi lo maw? Captain of Bilbel maw? Salmon tawh kipengsak in tua pan a ta nei in a tapa pen Ruth i pasal Boaz mihau pa hong suak. Boaz le Ruth in ta nei in Jesse, sorry, Obed. Obed in ta nei in Jesse. Jesse ta Kumpi David. Kumpi David ta Solomon. Topa Jesu pian nadinga khanggui a Topan Rahab numei gina lo nu na sak hi. Amen. Tuni-in ah Rahab in ama kinat lohnate en loin Pasian mite a na sel le a na hotkhiat khak manin, na hoih khat a na sep khak manin, amah le a nu a pa a u a naute in sihna ding pan suahtakna ngah bek loin a khanggui a suan a khak Topan thupha pia hi. Ama suan le khak sung pan kumpite Topan piangsak hi. Leitungah a pil pen a hau pen Solomon Topan piangsak hi. Halleluiah. Leitung buppi a gumkhia ding Jesu pianna khanggui dingin Topan zang hi. Ute naute, nang zong Topan hong zang thei hi. Na suan na khak a ding tuni-in bang sem na hiam? Lai Siangtho sungah mawhna i bawl a le bel khang tampi mah hong thuk hi. Na hoih i sep a le zong khang tul dong ci zen hi lo, Thuhilhkikna sungah, a lian 7na sungah khang 1000 dongah itna a lak Pasian hi ci mawk hi. 2020 kum Pangmual ah crusade camp ka bawl laitak un zingsang khat devotion bawlin Topa in hong hopih a, mite i khelhna, i mawhna, i hoih lohna ciamteh a, kei ka hih leh note mawhna khelhnate kong maisak a, na hoih na sep khak sunsun uh ka ciamteh hi. Halleluiah. I mawhna i khialhnate hong maisak den Topa hi. Topa adingah na piakkhiatna, na sepkhiatnate hong ciaptehsak den Topa hi. Mite in, pawlpite in, siate in, makaite in na sepna, na bawlna, na anhuan a kimu lo a i anhuante maw? Nupi anhuante bang pen pulpit tungah kihuan lo ahih ciang mipi in mu lo. A iang Topan ciamteh. Mi lakah a dawkte lakah thupi hi zenzen lo. A dawk lo a i septe zong thupi hi. Amen. Topa ading na mapan khakna limlimte thupi hi. Amen. Tuate hong ciaptehsak Topa hi. Amen. Topa ading hingtangin kitel hi. I thatang, i siamna, i pumpinate Topa ading pia ni. Nihna, na hun mahmah Topa ading pia ni. Hi thei le na sep pen USA gamte Sunday off i ngah zawh nang hanciam ni. Topa maipha zon ding a thupi pen in koih ni. A thumna, i neihsate zong Topa ading i sik kei ni koih. A khuapihte khat uh lawki pan a tapidaw suak sawm a khat piak piak i gen le, Pasian in ei ading a pia ta zokin amah i piak kikkik tak Pasian a heh kei maw? Sawm a khat leng Pasian bang hehsak gawp sawm, hehsak gawp sawm maw? Mi khat in sawm a khat pia nuam in a iang la pia nuam lo buang. A sawm a khat lai in a koih in, Topa nang vantung a om na hih teh ka sawm a khat teng pia ing ei ci lawn. A kiak suk ciang a, Topa nang kei pia kik maw ci a mah. Tunin piakkhiatna zong kisin ni guai. A neiten piak ding hi lo in, a hau nuamten piak ding hi zaw hi. Paunak 11, 24, 25 na mi pawlkhat pen sum zang ziahziah napi in hau semsem a, mi pawlkhat in cil mahmah in khol citakin khol la, a iang zawng semsem hi ci vet sem. A cing mite, midang a pia mite in huhna mahmah kik ding a, a cing mite hau semsem ding hi. Halleluiah. CCOC hun lai mission nasepna ah khuata khat a khat pan a sum neih teng a kheh. Zani la, a lian aw, a kat a nei. Tua teng lakhia in CCOC missionary palaite mai-ah sim in ka laisai, ka nung pia simte a ci uh le, a kat a val tek nih a val om in, a dang teng singkuang a koih kik in tua tek nih pia se. Tua lo teng a tekna teng pen a pia ding a sak peuhmah lo, pia peuhmah lo, tua teng sing kik maw. A val tek nih om. A sawt lo a kumpi in thu zasak in a, 90 lai, 75 lai, 35 lai teng tayavuan hi nawn lo hi si hi, ci ci a ciang a sum si teng hempeuh tua a la la khiat teng pen 90 lai hi na hi a ciang a sum teng hempeuh si ci maw. Awina bek hi lo in tua lak kei zaw mai hen la maw. Cihna huai maw. Ute naute, Pasian a ding a khawng a i cil zenzen a le maw, a bei lo na ding khawng a bei thei hi. Tua ahih manin Topa a ding a a cing mite hau semsem ci, Pasian a ding a a cing mite a hau semsem ci na hi. Na ngaihsutna uh tawh kituak kei leh kei a khial hi lo, Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho na mawhsak un la, kei mawhsak kei un maw. Lai Siangtho ci ken. Ka sin teng teci pang kawm a khang pia hi maw. Amen. A zuite piakkhiatna khawng pen buai, i zak tawh pen kihau pah, thupha kingah pah lo hi. A zate ci lo, a zangte in tua thupha ngah hi. Halleluiah. Amen. An lim mahmah hi a, sa lim mahmah kici in. I nek ciang a limna kithei bek in ne kei leng. Mi gen i cil phul lel in tua tawh bei. Aina, a limna na cep nop leh i sin mah kul hi. Topa'n tam theipi tak eite na hehpih ahih manin ute naute, USA ka tun buangin Topa ading bang sem ding. Topa ken nang ading bangmah pang thei ding. I pumpi kipia ni, i hun pia ni, i neihsa pia ni. Hingtangin Topa ading kipia a, Pasian minthangsak, Pasian ading, u le nau mite ading na lian tampi a sem zo, Topa mi siangthote suah nading Topa thupha.